Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, дорооболорун күндү көрөөччүлэрбит Саха телевизорыгар саҥа күн биэрии бэйэтин этин саҕалыыр. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көдөрүһүннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон бу чааска студияҕа биһиги Дьулустуун, Дьулус Иванов. Онон Юрген Александрова эһигини кытта 2 чаас устата аҕыс эфиргэ үлэлииргэ бэлэммит. Үтүө хассарданан, үчүгэй күнү барта табылыннын. Вот, этэҥҥэ буолун. Саҥа үмүк күнүнэн бу бүгүҥҥү күн эйиэхэ туох баар кэрэни аҕаллын, дьоҥҥут ийэлэргит, аҕаларгыт долгуйбатыннар, билиҥҥи балаһыанньаны бары бука бары билэ истэ олоробут. Онон да дьоллоох буолун. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин күһүҥҥү маннык үчүгэй сарсыарданнан. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһиги Саха Республикабыт государственноһын күнэ. Онон туох баар Саха сирин олохтоохторугар, бэйэм земляктарбар Кэбээйи улууһун олохтоохторугар, бука барыларыгар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Үтүө күннэ күндү көрөөччүлэр барыгытыгар эҕэрдэ сырдык ыраас күнү баҕарабын уонна барыгытыгар Ийэбэр, оҕолорго бары этэҥҥэ доруобай. Үтүө күннэн барыгытыгар бу тупсиахха ыарахан соҕус кэмнэргэ күүһү баҕарабын, эрэли баҕарабын. Туохтан да куттаныман, туохтан да толлуман, бары дьоллоох буолун. А, бүгүн братым төрөөбүт күнэ. Артур төрөөбүт күҥүнэн. Саха сирин олохтоохторугар отон үчүгэй олоҕу баҕарабын хэптэ. Үчүгэй буоллаҕына кырдьаҕас киһи бэрээдэгинэн бу алдьархай ыараханы көрсөллөр бу проспект Ленина туора арыллар иһин хэптэ. Участники войны Афганистана ытыы турар эт. Хараакайын көрбөк көрөн миигин туорат диэбит. Туораппытым. Благодаря кэмигэр кэпсэппиппит онно. Ситиһиилээх, хотуулаах, санаа хоту буоллун бүгүҥҥү күн уонна бары билэр дьоммутугар итии истиҥ эҕэрдэ. Билигин педагогическай декада буолаары турар, он төрдүс педагог учуталлар уонна педагогическая общественность сийиэһэ. Онон буолла бука барыларыгар, учуталларга уонна республика бары олохтоохторугар үчүгэй доруобуйаны, үчүгэй доруобуйаны, бары үчүгэйи баҕарабын. Эҕэрдэлиэбин ата үчүгэй, үчүгэйи уонна үчүгэй олоҕу уонна үчүгэй перспективин. Тапталаах ийэлээх аҕабар балтыларбар здоровабын тиэрдим. Вот бастан ылан барыларга дьолу, хаччыны билигин бириэмэ ыарахан, баһыл санарҕааман, уонна күстээх болун. Баҕарабын уоскулаҥы, наһаа ыксаабакка, аймаммакка, бары бука биир буолуоххайын диэн ыҥырабын. Түгэнинэн туһанан аймахтарбын, бииргэ төрөөбүттэрбин, дьоннорбун барыларын эҕэрдэлиибин күһүҥҥү маннык үтүө сарсыарданнан. Кэлбит түүҥҥү күнүнэн итистинник эҕэрдэ, туох баар доруобуйаны, чугас дьоммор аттан кэргэммэр, оҕолорбор, ийэбэр, аҕабар, убайдарбар, эдьиийдэрбэр туох баар баҕа махтала тиэрдэбит. Биһиги эһиэхэ эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт, күнү көрөөччүлэрбит саҥа күҥҥэ ситиһии сиэттистин диэн эһиэхэ сэмэйдик баҕарабыт. Онтон билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт, бу Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ Ил Түмэн дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕо аймах дьыалаларыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Алена Атласова бу түһэ сырдык ыалдьыттары түһэ сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Алена Николаевна, дьэ бу бүгүҥҥү республикабыт судаарыстыбаннаһын күнүн бу ураты быһыыга-майгыга көрсөбүттии. Бастан туран историяттан аҕалыахха. Бу балаҕан ыйын сүрбэһэтте күнүгэр тоҕуон сылларга бэҕит өйдүүгүт ол кэмҥэ хайдах этэй дойдубут политическай, экономическай туруга уларыйар кэмигэр бу Саха сирин үрдүкү сэбиэтэ АССР үрдүкү сэбиэтэ буоллаҕына бу декларациялан турар. Биһиги Сахабыт сирэ суверенитетын туһунан. Оттон бу историческай түгэн буолар буоллаҕа дии. Холобура, билигин эмиэ ырытан, ханаан көрдөхпүтүнэ, бу Россия иһигэр сайдар кэскилбитин ол түгэҥҥэ быһаарбыттара. Сөп, онтон дойдубутугар э бу республикабытыгар ийэ ыла биллэриллэн турар. Дьэ маныаха дьэ туох тэрээһиннэр номнуо ыытылынналларый уонна уопсайынан хайдах буола турарый? Бу сыл биһиэхэ үбүлүөйнэй сыл. Холобура, ити бүгүҥҥү күнү кытта тэҥнээн ханаан көрдөхпүтүнэ, бу 100 сылбыт автономнай саха социалистическай республиката буолбуппут 100 сылбытын бэлиэтибит. Онон буолаҕына элбэх тэрээһиннэр бара тураллар. Уонна Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев бу сылы Ийэ сылынан биллэрэн турар. Бу биһиэхэ барыбытыгар ийэлэргэ олус улахан суолталаах, үчүгэй уонна бу билиҥҥи туругунан 8 ый устата Хаҥа Саха сирин олохтооҕо 7520 оҕо төрөөбүт сөп. Онон бу аха онон буолуна бу хапытаал, анал хапытаал дети столетия диэн хапытаал анаммыта. Онно бу быйыл төрөөбүт оҕолорго 100 000 бэриллэр. Ол курдук отон бу сыл түмүгүнэн тон мөлүйүөҥҥэ тиийиэхтээхпит диэн эрэллээхпит. Онтон Ийэ сылгар отон элбэх тэрээһиннэр, хокуон талабыт, бары өттүгэр общественность кыттыытынан барыта улахан көхтөөх үлэ бара турар. Бу иннигэр этэн аһарбыппыт курдук, бу республикабыт судаарыстыбаннаһын күнүн ураты быһыыта-майгыга көрсөбүт Бу күнү хайдах бэйэҕит көрөҕүтүй? Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ чахчы эппиккит курдук ити билигин дьоннор эмиэ интервьюга эппиттэрин курдук улаханнык аймаммакка, олус холкутуйан сылдьыахпытын наада. Онуттан ити нууччалыы эттэххэ киһи хапытаала диэн баар һэ. Онтукабытын харыстыахтаахпыт бу билигин. Бу мөлүйүөҥҥэ тиийэммит, инники кэскилбитигэр бары хас биирдии киһи үчүгэйдик үлэлиэхтээх. Холобура, бэйэтин быраас буоллун, учуутал буоллун, бу общественник буоллун, хас биирдии киһи бэйэтин үлэтин эппиэтинэстээхтик үчүгэйдик оҥордоҕуна, биһиги сайдар кэскиллээхпит уонна түмсүүлээх, бу Ил Дархаммыт тула түмсүүлээх буоллахпытына эрэ бу маннык кэми тургутуулаах кэми ааһыахпыт, бииргэ ааһыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Ото дьон олоҕор суолталаах бырайыактар уонна программалар ити күн бүгүн үлэлии тураллар. Онтон ити бу сылбыт чахчы ураты дии, республикабыт 100 сыла, ийэ сыла. Маныаха дьэ ити бырайыактар туһунан кылгас кэпсиир буоллаха. Ил Түмэҥҥэ үлэ бара турар. Бу соторутааҕыта Совет Федерации кэлэннэр улахан мунньах оҥорбуттара. Онно Ил Дархан бэйэтин этиитин этэн, бу Ил Түмэнтэн Алексей Еремеев биһиги председательбит эмиэ бэйэбит көрүүбүтүн, экономика хайдах сайдарын өттүгэр улахан кэпсэтии барбыта. Онно буллаҕантон муосталар тутуллуохтаахтар, бу аэропорттар сөргүтүллүөхтээхтэр, кинилэр үлэлиэхтээхтэр Саха сирин устунан диэн Ил Дархаммыт этэн турар. Онон ити өттүгэр хайысхаҕа улаханнаах үлэ бара турар. Олох хас да биир да күн тохтообокко бу республикабыт сайдарыгар, инники кэскилигэр бары бииргэ үлэлии сылдьабыт. Онотон бу бүгүн буллаҕына иитээччи күнэ дии. Маныаха буллаҕына оҕо эн бэйэн тус санааҕар хайдах иитиллиэхтээҕий уопсайынан уонна иитиини хантан хаҕаланар сорохтор оскуолаттан дииллэр, сорохтор уһуйаантан дииллэр. Бастатан туран уһуйаантан, оскуолаттан буолбатах дьиэ кэргэнтэн. Биһи Конституциябытыгар бу бэйэбит дьиэ кэргэн суолтатын, бу традиционнай ийэлээх, аҕалаах дьиэ кэргэн туһунан олох бигэргэтэн турабыт сөп. Уонна бэҕэһээ Ил Дархан прямой эфиргар эмиэ этэн турар патриотизм диэн сөп. Он барыта дьиэ кэргэнтэн аҕалынар. Дьиэ кэргэҥҥэ эн оҕоҕун тапталга иитэн, туохтаатах бу оҕон, конечно, ол кэнниттэн эрэ бу уһуйааҥҥа буоллун, оскуолаҕа буоллун, онтон улахан киһи буолан республикатыгар, дойдутугар туһалаах киһи буола үүнэр. Ол это төрөппүт оҕотугар тәргеле тапталын, болҕомтотун ууруохтаах аныхтаах. Оннук. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ өссө туох тэрээһиннэр буолалларый? Бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх тэрээһин бу республикабыт суверенитетын ылыммыт күнүгэр оттон республика үрдүнэн сылтан сыл аайы эбиһээтэлинэ бэлиэтиир күммүт буолар. Онон бүгүн памятниктарга бу улуу дьоннорбутугар кылаат оҥорбут улуу дьоннорбутугар кинилэргэ памятникка тыл этэн, чиэстээн оннук мероприятиелар бараллар. Уонна тин Чапаева Чапаева барыахтаахпыт. Онно буллаҕына Николаев центрга бастакы президеммытын кытта Михаил Фимович Николаев тылын эти тылын өһүн истэ кини туох диирин бу бу күҥҥэ туох диэн биһиэхэ алгыырын истэ бараары сылдьабыт эмиэ. Уонна ити ийэ сылынан элбэх холобура тэрээһиннэр буолаллар диэтибит. Ону Эн тус бэйэн холобура ханнык программаны дуу, биитэр бу холобура бырайыагы дуу ордук чорботон этиэн этэй? Оттон бу ийэ сылыгар мин ханыахпар элбэх мероприятие иһигэр биһи бэйэбит комитет тус комитеппыт аатыттан эмиэ этии киллэрбиппит сөп. Ол курдук холобура ити өр кэмҥэ быһаарыллыбакка турбут проблемнай вопростар эмиэ быһаарыллыахтаахтар. Ону эмиэ Ил Дархан этэн турар. Ол курдук ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммитин өйүүргэ биһи бэйэбит базовай сокуонунан турарбыт бу Саха сирин устунан онон буолна холобура ол базовай сокуоммутун ыларбытыгар буоллаҕына 19 сылга сүрбэ хэттэрэ тыһыынча элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баар буоллаҕына билиҥҥи туругунан уже 33 тыһыынчаттан элбээтэ иһэп ол курдук Саха сирин дьиэ кэргэнин элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнин өйүөххэ наада диэн иһэп уонна эппитим курдук ити киһи хапытаала ол онно буолар иһэп онон буоллаҕына бу дьиэ кэргэҥҥэ буолар программаларга ити дьиэ многодетнай дьиэ кэргэҥҥэ инфраструктура бэриллибит, босхо бэриллибит сиргэ инфраструктура баар буолуохтаах диэн. Биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ити наһаа үчүгэй программа бар. Бу дьиэ дьиэлэрин уларыталларыгар, тупсаралларыгар эмиэ хаччы бэриллэр сөп. Ол программа эмиэ хамсыахтаах диэн Ил Дархан диэн турардаах. Онон бэҕэһээ эмиэ этиитинэн ити дьиэ кэргэни өйүүр гына мобилизацияҕа, частичная мобилизация барбыт дьонмутугар дьиэ кэргэннэрин өйүүргэ диэн 200 тыһыынчаны бу республикаттан көмө оҥоробут диэн эппитин эмиэ олус сэргии эттибит. Тоҕо этахына бу көмө уонна тон бу билигин оннук мобилизация түбэспэттэргэ эрэ буолбакка, срочниктарга бу билигин анараа улууспалыы сылдьар дьоммутугар эмиэ барыахтаахтар. Кинилэр дьиэ кэргэннэригэр өйөбүл буолуохтаах. Оннуттан бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күнүнэн көрөөччүлэргэ тугу тиэрдиэн этэй? Ото бастан туран холкутуйууну аймамакка олус бэйэбит үлэбитин үлэлээн үчүгэйдик качественнык үлэлиэххэ диэн онтон бу главное баланс буоллаҕа дии бу турукка дьиэ кэргэн хайыннын чэгиэн олоҕу оннуттан кыһыммытын күлбүтүнэн көрсүөххэйин диэн. Алена Николаевна, бу үтүө сара кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт уонна бэлиэ күнүн үстүгүл эҕэрдэ ийэхэ. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги төннүөхпүт. Ханна даҕаны араатымаҥ, бииргэ буолун. Кыһыл помада кимиэхэ бассыбатын этэм да? Кимиэхэ бассыбатый Соҕотох хаалбыт дьахталларга уонна тапталын сүтэрбит. Тоҕо хайаан даҕаны ол кими эрэ сөбүлүү көрүөхтээхпиний? Бэйэм проблема оҥораатыы. Дигэн проблема уо. Улахан проблема. Кэһэй мээнэ ыстаҥалаах буол диэн хаһытааттыр. Анчата кэлбитин да? Эткемсэли! Бүттэ! Герман тохто! Бар дьиэлээ! Дьиэлээх киһи. Ора тохтооттум. Кини баҕа санаата иһин биир хаһан да туолбат. Ол эрээри өскөтүн мин кимиэхэ даҕаны эппэтэх кистэлэҥнээх эбит буоллахпына, бэйэбин үчүгэй ийэбиэн кэргэммин дэнэр кыахтаах үһүбүн да. Мин таптыыр спутнигым. Балаҕан ыйын сүрбалтыс күнүттэн. Күнү көрөөччүлэрбит Россияҕа иитээччи күнэ диэбиппит. Маныаха саҥа күн биэригэ биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Кэскил уһуйаан иитээччилэрэ Иван Игнатьев уонна Лиана Конечникова бу түһэссарды ыалдьыттылар. Түһэссардынан. Түһэссардынан. Эҕэрдэ бырааһынньыгынан. Бырааһынньыккытынан эҕэрдэ, дэлээх бырааһынньыккытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Төбөһөбүт курдук эһиги эдэр үлэһиттэргит. Төһө үлэҕитин, идэҕитин төһө сөбүлүүгүтүй? Онтон уһуйааҥҥа үлэлиир олус үчүгэй диэн бэлиэтиибин. Оҕолору кытта бу саҥа тыллан эрэр сибэккилэри кытта үлэлиир наһаа астынабын, наһаа бэйэбэр бэйэм дуоһуйууну ылабын. Оттон эппитин курдук уһуйааҥҥа үлэлиир олох кэрэ, сырдык, ыраас эйгэҕэ үлэлиир наһаа үчүгэй оҕолору кытары тэҥҥэ оҕо буолан диэбиккэ дылы. Хадара оҕону кытта божустаар иһин ыарахан оҕус буолуо Оҕо диэн биллэн турар ити саҥа үүнэн эрэр сибэкки буллаа дии. Хайдах билиҥҥи оҕолор хайдахтар төһө олох маннык киирбит таккыбыт ытыы оҕолоро булла эбэтэр чуумпулар дуу? Оннук аха. Аныгы оҕолор сытыылар баа буллаҕа дии. Араастаах буолар мир оҕо барыта араас. Ытыы да оҕолор бааллар, симик да оҕолор бааллар диэбит. Билиҥҥи оҕо били элбэҕи билэн, көрүөн баҕарар. Ону биһиги ону арыйа сатыыбыт, элбэх кружокка сылдьаллар. Уонна онон астыналлар төрөппүттэр эмиэ. Онтон бу эһиги бэйэҕит уһуйааҥҥа ханнык дьарыгы биэрэҕитий? Мин уһуйааҥҥа бу кэскилгэ үлэлээбитим уже үһүс үөрэх дьыла барар. Мин английскай тылын педагогабын уонна эбии кырачаан блогер диэн кружок ыытабын. Мин эбии үрэхтээһин педагогабын, робототехникаҕа, оҕолору лего конструированиеҕа дьарыктыыбын, старший старшиттан хаалаан подготовкалары. Оҕолор төһө көхтөөхтөрүй? Оҕолор олус көхтөөхтөр, наһаа интириэһиргииллэр уонна сахалыы саҥарарга кинилэр интэриэстээхтэр. Холобур, билиҥҥи оҕо буоллаан нууччалыы баран хаалбыт дии. Ол курдук биһиги оҕолорбут сахалыы саҥарыахтарын наһаа баҕараллар уонна от хаҥараллар да буоллаҕа дии. Онно интэриэстээхтэр. Очоҕуна үксүн буолан нууччалыы хаҥараллар, оны эһиги сахалыыга иитэ сатыгыт Аха. Аха. Ким Иван хайдаҕый эн бэйэн оҕолооххун дуу? Оо, мин оҕом. Оо, атаак оҕолор нууччалыы хаҥараллар. Оҕолор мин нууччалыы. Эн сахалыы үөрэтэҕин. Мин сахалыы хаҥарабын. Аны өйдүүллэр дуу холобура? Өйдүүллэр. Сорох оҕолор өйдөөбөттөр дии. Олус интэриэһинэйдии уһуйаан эйгэтигэр бу эр киһи үлэлиирэ хайдах эбитий, төһө ыараханый уонна туох үчүгэйдээҕий? Онтон мин санаабар син биир уустуктар баар буолаллар. Бу туох үлэ, үлэ бириэмэтин устугар, но син биир билэ ааһаҕын барытын маннык со временем барытын маннык кыайан хотон иһэҕин диэбит курдук. Десакка уһуйааҥҥа үлэлииртэн мин санаабар олус үчүгэй. Оҕолору саҥаҕа үөрэтэр, туохха угуйар эмиэ наһаа интэриэһинэй бэйэбэр эмиэ. Аты үчүгэй бай диэтигит холборо уһуйааҥҥа үлэлиир диэн. Үлэҕэ тыгырахан өттүн кырдык таарыйар булакка хаамай туохха хатарый? Тугуй? Оҕолорго туох подход булуохха наада хэп, нучалайтахха. Уонна хим биир туох диэххэ Оҕо интириэһин тардыы. Оҕо интириэһин тардыы. Дьарыкка, Араас ньымалары туһанан, холобур, биһиги дьарыкпытыгар араас ньымалары туһанабыт. Холобур, бу киирэн эрээри, олорон эрээри үөрэнэн киирэн барбаттар кинилэр оскуолаҕа курдук. Биһи дьарыкпыт оонньуу быһыытынан буолар барыта. Вот оҕо оонньуохтаах дьарыкка. Уонна хаҥаттан хаҥа оонньуу булуу холобур, наар ол оонньуунун ньотокко оҕо билэн тириһэргээбэт була баран хаалар буллабыт да. Ону мэлдьи ону тобулаҕат. Саҥа методтары булабыт эмиэ. Уна уопсайынан коллективка туһунан кэпсээн төһө коллективкыт хайдаҕый эдэрдэрий уонна эдэр ыччат төһө холобура бу Көхтөөҕүй. үлэлии кэлэрий уһуйааннар. Уһуйааммыт улахан аҥаара эдэр үлэһиттэр, бэйэбит саастыы, сүрдээх көхтөөхтүк барытыгар кыттабыт, наһаа оннук эйэлээхпит, сүрдээҕин оннук жизненнай активнай позициялаах педагогтар. Уһуйаан буолан буолуон баҕарар киһи хайдах буолуохтааҕый олоххо быһыыта? Иитээччи. А, иитээччи. Иитээччи буолуо. Вот иитээччи иитээччи бастатан туран ийэлии эйэҕэс, аҕалыы аһыныгас буолуохтаах, оҕолору кытта тэҥҥэ оонньуохтаах, көрүлүөхтээх уонна активнай бу эпиттэрин курдук жизненная позициялаах буолуохтаах. Сөпөттөн эһиги бэйэҕит оҕолордоох дьоннор буоллаххыт дии. Аха. Хайдаҕый бу оҕону билигин хайдах иитиэхтээхпитий уонна оҕоҕо хайдах бу ийэ тылын умнубатыгар, төрөөбүт төрүт тылынан саҥара сылдьарыгар, аха, уонна улаатан тахсарыгар хайдах биһиги киниэхэ ньыманан үөрэтиэхтээхпитий? Эһиги санааҕытыгар. Эн тус санааҕар ким Лиана? Тун Элбэхтэ алтыһан, айылҕа хаджаан Элбэхтэ алтыһан, айылҕаҕа оҕону кытта кэпсэтиэхтээххин, билиҥҥи төрөппүттэр оҕолорун кытта күн аайыттан сэһэргэһиэхтээхтэр. Билим була телефон биэрэн хайаан кэһэллэр. Оҕону телефоҥҥа ньур, оны били бэйэтэ ким да кытта кэпсэппэт, телефонер кытта диэн, онто биллэн турар нууччалыы эмиэ баран Онтон эһиги бу уһуйааҥҥытыгар былаанын төлөпүөнүн көҥүллүүгүт дуу? Оо, төлөпүөн көҥүллэммэт. Оннук төрөппүттэрин баалар да мин оҕом олох төлөпүөнү оһох хайаабат баҕасын биэрин. Оннук буох. Ким да төлөпүөн туттубатын да оҕолорбутун. Төһө оҕо сылдьарый уһуйаан? Биһи уһуйааммыт уопсайынан 12 бөлөхтөөх. Уонна буоллаҕына улаата оҕолору элбэхтэр буоллаадьыбыт да. Аха. Уонна логопедическай группа диэн баар, бөлөх диэн баар. Биир оннук бөлөхтөөхпүт уонна кыраһаастартан ылаллар. Холобур, бу үстээх оҕолор кэлэллэр биһиэхэ кырачааннар. Уонна хэттилэригэр дылы, алталарыгар дылы сылдьаллар. Бу быйыл үбүлүөйдээх сылгыт буолаары турар дии, Кэскил уһуйааныгар. Маныаха туох тэрээһиннэр ыытыллаары туралларый? Онтон бу Бэлэмнэнии хайдах бара сылдьарый? Сэтинньи ыйтан, ноябрь ыйтан уже биһиги Кэскил уһуйааммыт юбилейа буолар. Онно биһиги бара турар сүрдээҕин. Документальнай киинэ да буоллун, араас мероприятиялар, интервьюлары да ылабыт дьоннортон. Ол курдук үҥкүү, ырыа өттө эмиэ бара турар. Сөп. Бу үтүө сыл кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтанабыт. Билигин республика бүттүүнэ көрөр. Холобура, элбэх иитээччилэр буллаҕа дии. Түгэнин туһунан да биир идэлээхтэргитигэр эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ. Оттон күндү биир идэлээхтэрбитигэр бу бырааһынньыгынан ититик синик эҕэрдэлиибит. Куруук үлэҕит таһаарыылаах буоллун, айымньылаах буоллун уонна тус олоххутугар бары кэрэни баҕарабыт. Мин эмиэ эҕэрдэ кыттыһан этиэм этэ, биир идэлээхтэрбитигэр бүгүн үүммүт бырааһынньыкпытынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, саҥаттан саҥа арыйыылары диэн уураргытыгар баҕа санаабын этэбин. Аха, махтал, эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит уонна үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Сөп оттон ыгылыйар, ыксыыр бу кэмҥэ дии күндү көрөөччүлэрбит биһиги ыгылыйбакка, ыксаабакка холкутуйан сылдьыаххайын уонна оттон билигин бу маннык түгэҥҥэ хайдах бэйэбит туруктаах, хайдах бэйэбитин уоскутунан сылдьыахтаахпытый? Ол туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрүөххэ. Лэрин курдук олоххо арааһынай буолар, киһи ыгылыйар, мунаарар, ыһыллар. Оннук түгэҥҥэ киһи бэйэтин хайдах саһыланыан сөбүй? Ыгым кэмҥэ бэйэбитин саһыланарбытыгар бастатан туран, күннээҕи түбүккэ ылларан, дьыалаларбытынан эбэһинэстэрбитин толоро сылдьыахтаахпыт. Информационнай эйгэни аччатан киһи эрэллээх источниктары көрүөхтээх, истиэхтээх. Ыараханы аһардыбыт уопуккутун санаан уонна онтуйгутун бэйэҕитигэр туох тирэх оҥостуоххутун сөп. Бэйэҕит чугас дьоҥҥут ис туругун бэйэҕитин харыстаан уонна дьон долгуйуутугар сыбаныман. Күүрүүнү этинэн-сиининэн киһи физически хамсанан киһи бэйэтин күүрбүтүн таһаарынар ордук. Дьиэ-уот, дьиэҕэ-уокка үлэлээн, хамсаан, туох эрэ тыыныы ньымаларын туттуоххутун сөп, релакс ньыматын, техникатын туттуоххутун сөп. Оннотон өйгүтүн-санааҕытын сааһылыырга киһи дневник оҥостуон сөп. Чугас эйигин өйдүүр киһини кытта киһи аһаҕастык эмиэ кэпсэтэрэ наада. Эбэтэр маннык кыра бөлөхтөрүнэн мустан бэйэҕит санааҕытын эмиэ үллэстиэххитин сөп. Бэйэн долгуйбуккун, ыгылыйбыккын дьоҥҥо көрдөрөр, көрдөрө сатаама. Аттыгар тирэх буолуон иннинэ бэйэн ис кыаххын эмиэ көрүнүөххүн наада. Дьоҥҥо тун сымыйа эрэл кыымын эмиэ үөскүтэр эмиэ наадата суох. Дьон реакциятын баарынан киһи ылына сатыахтаах. Билин киһи барытыттан араастык ылынар, киһи киһи бара тус-туспа араас. Онуттан киһи дьиҥ эйигин кытары боле ыархаттары аһардар аһардарга өйөбүл буоларын суоҕун эмиэ билэ сатыахха наада. Дьон ыгылыйар кэмигэр, ыһыллар кэмигэр билигин нууччалыы эттэххэ мошенниктар ону эмиэ туһаныахтарын сөп. Онон онтон эмиэ биһиги сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Араас сурах, садьык тарханыытыгар бэлэм буолуохпутун наада. Билигин тон элбэх провокационнай информация бөҕөтө барыаҕа. Онно то биһи эмиэ онно бэлэм арый киирбэт гына онтон эмиэ туттунуохпутун наада. Онно бэйэбит доруобуйабытын харыстаныахпытын наада. Дьон стресс кэмигэр арааһынайдаан ылынар. Ким эрэ түргэн тын биллибэккэ хардыан сөп, ким эрэ ыгылыйыан сөп, ким эрэ уолуйан эбэтэр гиперактивнай эмиэ буолуохтарын сөп. Маны 2-3 нэдиэлэ киһи кэтээн көрүөхтээх. Онтон бу кэнниттэн киһи уоскуйан бэйэтин оннугар чөлүгэр түһэр. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин биһиги салгыы биир ыалдьыттаахпыт. Ол курдук, балаҕан ыйын сүрбэ сэттэ күнүгэр Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүгэр Саха Республикатын 100 сылыгар аналлаах Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылыгар саха төрүт дорҕоонугар суругар-бичигэр анаммыт һөҕүн арт тутуу турда. Онон билигин ролигы болҕойуҥ. Ойуулаах, оһуордаах, орто туруу бараан дойдуга отутунан түмэн омук дьон ортотугар ордон олорор эбиппит. Ордук тымныы, ордук куйаас, оонньуулардаах олохтордоох урааҥхайдыыр хахалар. Көрө-һөҕүҥ, истэһэргээҥ. Тиллэ турар, тылла турар, тылбыт курдук алгыс аспыт аал-луук маспыт арчыламмыт буолуохтун. Сарсыҥҥылаах үрүҥ былыт бэттэх гына мичик гын. Сарсыҥҥылаах үрүҥ күлүк саарыгыра сырдыы тур. Алам-чалам, дуомал айхал. Эти биһиги ролигы көрөн аастыбыт. Бу булаана иккис түһүмэҕэ буолар. Билигин булаана бу һөҕүҥ диэн проект тула биһиги кэпсэбит. Биһиэхэ бу түһэ сырдык ыалдьыттыыллар. Уопсастыбанньык, блогер, Саха сирин култуурата, айар холбоһук чилиэнэ Сардаана Сыровмядникова түһэ сырдынан. Ону тэҥэ Александра Анатольевна Неустроева бу ойуулуур-дьүһүннүүр училище преподавателя, архетип айар бөлөх чилиэнэ үтүө сырдынан. Бастан туран бу һөҕүҥ диэн проект туһунан баһаалыста кэпсээн. Туох бырайыагый? Тон бу һөҕүҥ диэн саха тылыгар, суругар, бичигэр уонна төрүт дорҕоонноругар ананар бырайыак буолар. Онуттан бу бастакы түһүмэҕэ арт тутуу. Эп ол эбэтэр бу киһи тутан-хабан көрөр 2 миэтэрэ үрдүктээх һөҕүҥ диэн буукубалар. Бу былаана сөҕүҥ диэн тыл дьүөрэлэһиитэ буолар. Эп ол эбэтэр ис хоһооно саха тылын кэрэтин сөҕүҥ диэнтэн тахсар. Кылгастык кэпсиир буоллахха, оттон бу цифровой үйэ сайдыаҕыттан WhatsApp Саха сиригэр тарҕаныаҕыттан диэххэ, биһиги сахалыы дорҕооннорбут сүтэр кутталланнылар. Тоҕо диир буоллахха, биһи букваларбыт нууччалыынан солбуллан хааллылар дии. Ү буквабыт У курдук, Ö буквабыт О букванын ити курдук биһиги бу тылга үлэлэһэ сылдьар дьоннор отто долгуйбуттара ыраатта. Онон бу культура Якутии диэн айар бөлөҕү кытта архетип айар бөлөх кыттыһан бу бииргэ тугу оҥоруохха сөбүй диэнтэн сиэттэрэн бу улахан буквалары оҥорон таһаараммыт биһи харах, харах далыгар баар буоллун диэн. Биһи умнубаккабыт көрө сылдьыаҕыҥ диэн. Сахалыы клавиатураны телефоммутугар туруоруоҕуҥ диэн. Ол оннук сыалтан бу национальнай библиотека өйөөһүнүнэн национальнай библиотека тиэргэнигэр турда. Оннуттан бу дорҕооннорбут саҕалааһын эрэ буолар буллаа дии. Ну бу дорҕооннорбут биһиэхэ эдэр ыччатка, кэлэр көлүөнэҕэ эмиэ бу өйдүү-саныы сылдьарга харахпытыгар баар буоллун диэн, аны таһынан бу һөҕүҥ диэн буквалар эрэ буолбакка, бу буквалар истэригэр саха тылын баайын, дириҥин көрдөрөр курдук. Бу Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй оттоку олук алгыһын бу кэлэр көлүөнэҕэ анаабыт тылларын суруйан сурук-бичик курдук тиһэн хааллардыбыт сөп. Онтон иккис тугун кэпсиир буоллахха, бу аҥардас арт тутуу эрэ буолбатах, бу ыалай улахан бырайыак буолар, үс түһүмэхтэн турар. Иккис түһүмэҕэ буоллаҕына видео-арт буолар. Бу видео-арт былаана биһиги бэйэбит көрөр харахпытыгар баар тутар хабар эрэ буолбакка, биһиги бу цифровой эйгэҕэ эмиэ баар буоллун диэн. Ол иһин цифровой эйгэҕэ биһиги бу эмиэ видео-арт курдук көрдүгүт ролигы. Итинник биһи дорҕооннорбутугар эмиэ болҕомто уурар курдук гына диэн Александр Хлопков диэн моушен дизайнер уол кыттыһан бу биһи бөлөхпүтүгэр үчүгэй баҕайы бүгүн сүрэхтэниитэ буолла диэххэ судаарыстыбаннас күнүгэр. Ол эбэтэр биһи умнуо уохтаахпыт, илдьэ сылдьыахтаахпыт диэн сыалтан уонна оттон бу Өксөкүлээх Өлөксөй этэринии 77 дьиибэ дьибилгэттэрин дьэс эмэгэт гынан испитигэр иҥэрэн илдьэ сылдьыаҕыҥ диэн сөп. Баар технологиялары туһана, сөпкө туһанаммыт бу аныгы эйгэҕэ эмиэ тэҥҥэ хаамаммыт биһи бу цифровой эйгэҕэ баар буолуохтаахпыт диэн. Хөп, онтон Александра салгыы үһүс түһүмэҕин туһунан кэпсиэҕэ. Онуттан бу хайдах биһи букваларбытын туруорбуппутун туһунан. Сэм Александр баһаалыста үһүс түһүмэх туһунан. Ото үһүс түһүмэххэ буоллаҕына салхыы мантан кыһын диэбит курдук билигин заявка хомуйа сылдьабыт. Худуоһунньуктарга саха дорҕооно, саха буквата бу уруһуйдуур били дизайнердар, худуоһунньуктар. бэйэлэрин көрүүлэрин хайыахтаах худуоһунньук хараҕынан диэн. Эп онно конкурс выставка курдук ыытыахтаахпыт. Ол онно билин заявка хомуйа сылдьабыт. Аха. Ол иһин мантан кыһын хаар түстэҕинэ диэбит курдук ити туохпут бу библиотека иһигэр библиотека билин ремоннана сылдьар национальный библиотека онно дьэ ол хаҥа ремоннаммыт залларыгар онно буолуохтаах. Аха, онно ол бэйэлэриттэн аныгылыы хайысхалаах буолуохтаах, инсталляция оҥоруохтаахтар. Инсталляциялар даҕаны баар буолаллар, уруһуйдар, хартыыналар да баар буолаллар. Онно билин эдэр ыччат өттүттэн сааһыттан туга суох, сааһыттан тутулуга суох заявкалар иһин биэрэн эрэллэр, киирэн эрэллэр. Ха. Ол иһин оттон эрэнэбит, үчүгэйдик ааһыа диэммит. Онтон уопсайынан бу туохха һөҕүн проект буоллаҕына 2 гран сүүрдэхпит 2 гранна 2 гран суруллубута Россия бу биир Россия грана биир республика грана буолар была дии ол иһин бу бэйэбит общественниктар бу туохтарынан инициативабытынан общественный проект буолар ким даҕаны били тугу бэйэбит бу хуруйааччылар худуоһунньуктар общественниктар блогердар мустаммыт диэн бары биир санааҕа кэлэн маннык бу сахабыт тылын сахабыт дорҕоонун өйүөххэйин диэн санааттан уонна уопсайынан Бастакы саҕалааһын курдук буолар. Наһаа үчүгэй хамсааһын диэн этиэххэ наада буолар. Холобур, Хардана эн блогер киһи быһыытынан эмиэ холобур текскэр эн болҕомто уурарын булуо. Билэн тоҕо кистэл буолбатах блогердар олох нууччалыы хардарга чуһуруйаллар. То нууччалыы буолбакка сахалыы хуруйаллар эрэ ити өөнү иэннэн оннон диэбит курдук. Онон дьиҥ сахалыы букваларбыт дорҕооннорбут онтон һылтаан. Ис хоһооннор холобур би үөрүү диэн тылы уоруу диэн кут буолан хаалар дии. Ону бэйэн хайдах аахпыккынан диэбит курдук. Били бэйэм сахабыт тылын баайа били сүтэн хаалар диэн. Оннотон Онто холбора майаҕа наһаа үчүгэй маннык туох көрбүтүм бу айаннаан иһэммин. Үчүгэй баайа маннык дьоҕус бааннар турар сөп суол кытыытыгар маннык һөҕүҥ уонна хахалыы сөпкө таба суруй диэн. Итинник холбора көрөн барамы хайдара оны били киһи чахчы хөпкө хуруйуон баҕарар диye бу. Тото били ыксалга хайыыллар эрээрин булаана. Өссө маннык тем бар эһиги бу маннык холбора бөлөхтөөхкүт тем. Ону ити таска хуруллан турар холбора маҕаһыын ааттара буоллун. Инна им болҕомто ураата холбора бе эһи сыыһа тутта сылдьаҕа диин диye бу. Холбора ити автобустар кэлбиттэрэ дии сүүс сылга республикада онно буллаана өйөөһүнүнэн бу Ил Дархан өйөөһүнэн ыллыбыт автобустар диэҥҥэ хыбыкубабыт били мээки знак буолан турар. Холбора көрүөх холуона хоҕус. Ити түгэрин ханна хайдах хайыгыт? Оттон тоҕо бу бырайыагы ылсан тыл активистара, худуоһунньуктар бары түмүлэн айар-тутар дьоннор үлэлэһэ сылдьаллар дии. Бастатан туран оттон бу саҕалааһын буолар буллаа дии. Биһи хонтуруолга игин үлэлэспэппит, ол гынан баран саҕалааһын уонна бу курдук бары бииргэ үлэлиэхпитин сөп. Хас биирдии улууска, хас биирдии нэһилиэккэ буоллун, куораппытыгар буоллун, баҕар оскуола тэлгэһэтигэр буоллун, баҕар уһуйаан буоллун. Эмиэ итинник сахалыы дорҕооннору һөҕүҥ эрэ буолбакка, араас тыл дьүөрэлэһиитин, биһи сахалыы дьуптуоннарбытын, дорҕооннорбутугар сөп түбэһиннэрэн, бэйэлэрэ туох фантазиялаахтарынан туруоруохтарын сөп. Уонна оттон бу эмиэ цифровой эйгэҕэ эмиэ биһиги видеоарт курдук худуоһунньук талааннаах эдэр оҕолор элбэхтэр, анимациялаан да таһаарыахтарын сөп. Ол эбэтэр биһи бу туора турбаккабыт, бу маннык кыһалҕалаахпыт уонна бу мантан туора турбакка бу хайаан даҕаны биһи судаарыстыбабыт эрэ республика бэйэтэ эрэ быһаарар кыһалҕата диэн буолбакка бары бииргэ бу общественниктар иҥин түмсэн үлэлиэхтэрин сөп диэн биир биир суолун көрдөрдөхпүтчэ. Онтон баҕар өссө киэҥник, өссө күүскэ арыйан биэриэхтэрэ. Эргийэн маннык улаатан улаатан тахсыаҕа. Онтон бу суруйааччылар, худуоһунньуктар бу үлэлэһэн эрэллэр. Онтон ылсаннар өссө ырыаһыттар, артыыстар элбэхпит де. Онно кэҥээтэр кэҥээн иһиэҕин сөп диэн. Уонна учууталлар, уһуйааччылар бары эмиэ итинник көҕүлээһиҥҥэ бэйэлэрин нэһилиэктэрин иһинэн буоллун, бэйэлэрин күрүөлэрин иһигэр буоллун. Бу эмиэ саҕалааһын буолар. Саас холобур биһи хайабыппыт ити бу Хаҥалас улууһугар Өктөмҥө туох муус хаар туугар эмиэ хаха дорҕооннорго хаха букваларыттан маннык эмиэ туох оҕолорго конкурс ыыппыт студеннарга республиканскай бэйэлэрэ саха букваларыттан саха тылларынан хайаннар муустан хаартан скульптура оҥорбуттар холобур ол оннук уже эдэр ыччакка эмиэ туох бу барыта эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэҕэ ананар Наһаа үчүгэй хамсааһын өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт эһиэхэ бу үтүө сарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтанабыт. Уонна чахчы хас биирдиибиттэн хаҕаланар эһиги эмиэ холбор төлөпүөҥҥүтүгэр ити араас сыһыарыылар баалар дии бу хахалыы дорҕоонунан шрифы сөпкө суруйуҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Кылгас Рекламаҕа тохтобул. Салгыы бу күннэргэ Тааттаҕа үүнүү бырааһынньыгын биир сонун түһүмэҕинэн Орто Азия маанылаах аһын плову буһарыыга эр дьон күрэхтэстилэр. Тоҕус эр эр бэрдэ араас ырысыабынан плов буһаран амсаттылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Сарсыарда эрдэттэн киин болуоссакка эр дьон ас астыыр түбүгэр сылдьаллар. Казаҥҥа арыы оргуйар, оҕуруот аһа, эт кырбанар. Бүгүн тоҕус эр бэрдэ плов астаан бар дьону күндүлүөхтэрэ. Күрэх саамай эдэр кыттааччыта Артем Чахов пицца суша астыыр эйгэни сэгэппитэ балачча буолла. Билигин Уус Тааттаҕа бу дьарыгын сайыннарар. Бу манна ордук приправалара уонна этиттэн тутулуктаах. Этэ төһөнөн жирнай даҕаны оччонон үчүгэй диэн курдук буолар. Оту уопсайынан кыра эрдэхпиттэн астыырбын сөбүлүүбүн. Билигин повардаабытым общай стаһым уонча сыл буолла уже. Чахчыта да Орто Азия маанылаах аһын астыыр хас биирдии киһи тус-туспа кистэлэҥнээх астыыр ньымалаах буоллаҕа. Игидэй нэһилиэгин баһылыга Егор Марков бу күрэххэ анаан-минээн бараан этин куораттан үлэһэн аҕалтарбыт. Сыбым ташкентский плов диэн. Ол эбэтэр атыннык ааттыыр буоллахтарына өссө свадебный диэн. Ол аата киһи барыта маннык приправалааҕы хөбүлээбэт, сыалааҕы хөбүлээбэт буоллааны бу ровно орто кээмэйинэн. Наһаа даһыыта суох, наһаа приправата суох. Орто кээмэйинэн онно бу баранина самое главное. Оннотон горох нут, изюм, барбарис барыта по рецепту. Дьэ манна уотун күөн эмэ сөпкө туохха наада буолуо дии. Оннук бу барыта туох курдук отто чувствуйдуохха наада бартын. Оккун, күөскүн, уугун, туускун, приправаҕын аһара-аһара буолуохтаах. Оннуттан самое главное ирииһин буһуохтаах. Рассыпчатай буолуохтаах, хааһа курдук ыста сылдьар буолуохтаах. Ону барытын элбэхтэ астаатахха, элбэхтэ боруобалаатахха биирдэ даһатанар кэлэр. Гаврил Кычкин минньигэс пловун дьиэ кэргэнэ доҕотторо үгүстүк амсайан тураллар. Бүгүн биир идэлээхтэрбин, тыа хаһаайыстыбатын специалистарын күндүлүүбүн диир. Студенный дьаммын биир узбек киһиттэн үөрэммитим. Чисто классический узбекский плов диэҥҥэ үөрэммитим. Онно орто дойдуга студенный дьаммын били култууралаан атыылыыр этим студент киһи быһыытынан шашлык, муну плов баран атыылыыр дибит. Онтон тахас 2 түөт ылаахтан була. Онтон олортон бэбэр, дьиэбэр, кылаһанан көсүүлэргэ, табаарыстар көсүүлэргэ наар муну плов барааччыбын. Хоруйан били үөннэрэммин ыйытааччыбын. Эттээх иристиигит туу, иристээх этиигит туу диэммин. Ол ким ким эрэ этэн элбэҕин сөбүлүүр, ким эрэ холобура ирииһэ элбэҕин сөбүлүүр, ким эрэ буоллаҕына холобура моркуоба элбэҕин сөбүлүүр улейн көрөн барытыттан оттон орто ортотун көрөҥҥүн сөп буолар гына бараан булаайа. Аан бастаан уҥуохтаах эти арыыга сырылатан ыллахха ураты амтаны биэрэр диэн Константин Егоров астыыр кистэлэҥин сэгэтэр. Танна кости барар оттон уҥуохпун буллаҕына золотистай коркалаан бараммын онтон туоҕум барар луугум ол кэнниттэн луугум золотой буолбутун кэнниттэн бытахай эттерим бараллар. Мен бүгүн булан күрэхтэһиигэ самаркандский плов диэни буһарабын арыы атын буолар онно буллаҕынаттан аратына диэн махан морковь туттуллар уонна нут диэн турецкай горох изюм кутуллар Онно буоллаҕына ирииһин зирвагын үрдүгэр маарла тэлгэнэр, уонна ол үрдүгэр ирииһи кутуллар. Ото хас биирдии састааччы бэйэтэ туспа туохтаах буоллаа дии. Ким хайдах хөбүлүүрүнэн уопсайа 34 плов араас көрүҥэ баар буһарыы. Ону буллаҕына ким хайдах таптаабытынан буһара буоллаа дии. 34 тирэх хаһан боруобалаан көрбүккүнүй? Мин уопсайа түөйдүн. Бастакы сонун тэрээһин бу курдук бэрт сэргэхтик ааста. Эр бэртэрэ астаабыт минньигэс пловтарын үгүс киһи астына амсайда. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биэрэбитин ыытабыт. Быстах военнай хомуурга барбыттарга көмө тула кэпсэтэбит. Бу түһэ уопсастыбанньык, курбаанньыт Ольга Григорьева биһиэхэ ыалдьытыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу бэҕэһээҥҥиттэн быстах байыаннай хомуурга барбыттарга көмө штаб үлэлээн саҕалаата дии. Маныаха туох малы-салы эһиэхэ аҕалыахтаахтарый уонна тугу хомуйаҕытый? То бастатан туран Сахам сирин олохтоохторун бу бүгүҥҥү республикабыт күнүнэн эҕэрдэлиэм этэ. Оннуттан бары түмсэммит, эмиэ оттон хаһан баҕар буоларыныы бу үс муннук диэн ааттабыт биһиги уопсастыба, былаас уонна урбаан эйгэтэ бары бииргэ түмсэммит, бииргэ дьоммутун кытта буоларга сананаммыт бу быстах хомуурга барбыт уолаттарбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр көмө штабын күн бэҕэһээ арыйдыбыт. Онуоха бу урукку бу баһаарга көмөлөһө сылдьыбыт добровольческай штабпыт уонна Общественнай палата, Саха Республикатын Общественнай палатата көҕүлээһининэн бу штаб тэрилиннэ. Бүгүн оттон хайа даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээх оттон тыҥааһыннаах күннэр буоллулар дии. Онуттан санаабытын түһэрбэккэбит биһиги алгыстаах санаабыт оҕолорбутун, дьоммутун-сэргэбитин кытта буоллун диэн бу хомуурга барбыт уолаттарбытыгар ичигэс таҥас, наскы, Оннуттан биһиэхэ этэллэринэн күннээҕигэ ыстыы сылдьарга хампыат, бичиэнньэ да буоллун ити курдук маллары-саллары бастаан хомуйан саҕалаабыппыт. Биһиги дьоммутун-сэргэбитин мин ыҥырыам этэ холобура биһиэхэ эппиттэринэн бу туристическай ковриктар уонна спальный мешоктар Ону таһынан ичигэс истэ ис кэтэр таҥас, наскы тоҕо диэтэххинэ ким даҕаны тугу даҕаны сууйбат, ол олус наада буолуо диэннэр. Оттон биһиги добровольческай штабпыт хаппааһыттан бары бу совет куоластаан тураммыт, дьон норуот хомуйбут хаччыта дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн бу штабка хаалбыт аныгыскы сезон баһаар сезонун кэтэһэ сыппыт спальный мешоктары 270 штуканы уонна бу ковриктары үллэрээ күн ыыппыппыт. Өрөбүл күн үлэлээммит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ штабпытыгар улахан туох да киирэ илик. Ол эрэн мин билэбин, туспа тэрилтэлэр уонна улуустарга эмиэ дьон-сэргэ ичигэс таҥаһы уонна да атын малы-салы хомуйар. Мин бүгүн дьоммор-сэргэбэр туһаайан этиэм этэ. Эргэн урбаны тугу да ылбаппыт. Ол эбэтэр бу биһиги ынараа бу сулууспалыы барбыт дьоммутугар анаммыт берцы, саҥа ичигэс таҥас ирдэниллэр. Онон дьиэҕэ тон хаалбыт хэкэйин хатаһа аҕала хатаабаккаҕыт испиэһэк баар, ол испиэһэккэ киирбит малы салааҕылыаххытын сөп. Көрөөччүлэрбитигэр биһиги анатабыт Орджоникидзе уулусса онус бу аадырыска кэлэн биэриэххитин сөп. Иккис этээс иннэ кэпсэтиибит кэмигэр тахсыаҕа. Чопчу аадырыс, оннуттан эһиги холобура хастан хаска лаҕалыахтарын сөбүй? Сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа сэттэҕэ дылы иһин биир үлэлиибит, аҕыска да дылы буолуон сөп. Мин этиэм этэ бүгүҥҥү күннээххэ сүрдээх элбэх төлөпүөнүнэн эрийиилэр киирэллэр. Комитет солдатский матерей Мария Егоровнабытыгар төлөпүөнүгэр уонна колл-центрга аймаммыт дьон эрийэр. Онуоха биһиэхэ психологтар уонна юридическай көмө оҥорор специалистар наада буоллулар. Онон бүгүҥҥэттэн кэлэҥҥит бэйэҕит туох мин тугунан көмө буолуохпун сөбүй диэн хайдах курдук биһиги баһаар кэмигэр түмсүүлээх этибитий оннукпутун эмиэ көрдөрөммүт кэлэн графигынан Холобура, үс да чаас буоллун, биэс да чаас буоллун, күн аайы дежурстволаан, волонтердарга үрдээҕин наада диэбит. Тоҕо диэтэххэ, киирбит малаһалы сортировкалыахха наада, илдьиэххэ наада уонна отун массыыналар наада буолуохтара. Тоҕо диэтэххэ, уталыппакка илдьэн иһиэххэ наада буолуоҕа. Онуттан бэҕэһээ Ил Дархаммыт эттэ, четвергэ дылы баҕар тохтуо диэн, ото баҕар буолуо да тохтуо диэн, онон наһаа өр буолуо суоҕа диэммит биһи бэйэбит даҕаны эрэнэбит, онтон биһиги бу тыҥааһыннаах кэмҥэ көмөбүт тустаах эригэр тиийэригэр туох баар күүспүтүн, сарабытын ууруохпут диэммит үлэлиибит. Отон бу Дьокуускайга баар диэн, онтон улуустарга бар дуу маннык холобура илдьэн биэрэр? Биһиги билэрбитинэн улуустартан да сүрдээх элбэх звонок киирэр. Онуоха бу сорох улуустарбытыгар итинник хомуллуу көмө таҥаһы-сабы тэрийии ырааппыт. Онон кинилэр бэйэлэрэ адресына ыыталлар. Мин уонна иһитиннэрэн этиэм этэ, хайа даҕаны киһиэхэ адреснай бу аатын-суолун ыйан туран посылка ыытар хайдах даҕаны табыллыбат. Аха, онон буоллаҕына бу биһиги уолаттарбыт тиийдэхтэринэ иһин биир бииргэ чөкөлөһөн сылдьаллар диэн билэбит. Онон оннара көрсөннөр бэйэбит уолаттарбытыгар иһин биир көмө тиийэр, ханна атын сиргэ ыһыллан хаалыа диэн суох. Аха, уонна буоллаҕына расчетный счет баар QR-кодунан, онон эмиэ харчы хомуйуута эмиэ барыаҕа. Онон туох буоларын курдук иһин биир ватсабынан уонна бу социальнай ситиминэн ВКонтакте, Телеграме информация бара туруоҕа. Общественнай палатабыт председателэ Николай Дмитриевич Бугаев эрдэттэн бу эрдэттэн көрөн, истэн, билэн командировкаларга сылдьан бу, бу маннык тэрийиини дьону сэргэни түмэн биһи общественнай палата буоллахпыт ыытан эрэр үрдээх наадалаах суол билигин. Онуоха бу общественниктар бары түмсэн уонна поддержкалаан үлэлиир билигин хайаан да наада буолла. Онтон бу волонтердар наадалар диэбиккиттии маныаха кимнээх үлэлэһиэхтэрин сөбүй бу волонтерга? Ото билигин волонтердар Министерство молодежи иһинэн пока бааллар. Бэҕэһээ аҕыйах киһи кэлэн үлэлээтэ. Онтон бүгүн билигин бу уонтан эмиэ үлэбит тэтимэ хаҕаланыа. Ити эппитим курдук юридическай көмөнү оҥорооччу дьон дьон-сэргэ кэлэн ыйытыыта сүрдээх элбэх уонна телефонунан киирэр колл-центрга олорор специалистар наадалар. Чопчу бу хайдах көмөнү оҥоруохха сөбүй, дьону кытта хайдах кэпсэтиэххэ сөбүй, ону барытын ол тонкостарын билэр дьоннор биһиэхэ наада буолуохтара уонна психолог идэлээх дьоннор биһиэхэ наадалар. Онуттан Ольга Григорьевна бу түмүккэ көрөччөрбүтүгэр туох диэн сүбэ курдук этиэнтэй? Оттон саха киһитэ киэҥ көҕүстээх урутуруккаттан, онон наһаа аймаммаккабыт, этэргэ дылы дьоммутугар-сэргэбитигэр үөһэттэн алгыһы анааммыт, биһиги оҕолорбут ыраах үөрэнэ бардахтарына, кинилэр үрдүлэринэн бу алгыс куруук сырыттын диэн хас биирдии ийэ баҕарар, саныыр. Ол курдук биһи күүстээх санаабыт дьоммутугар тиийдин диэммит алгыыр иһитчэххэйин диэн. Сөп. Сөп, оттон Ольга Григорьевна бүгүн хастарда биһиэхэ кэлэн бу туһунан сырдаппыккар махтанабыт. Тохтобул ол кэнтэ көрсүөхпүт. Александр Файзель скульптор сатаабатаҕа суох киһи. Аҕыйах сыллааҕыта тиэргэнигэр история иннинээҕи кэмнэргэ олорбут кыыллары оҥорон, ураты парка оҥорбута. Манна куорат олохтоохторо улаханныын да кыралыын да бары сэҥээрэн сылдьаллара. Саас улахан кутурҕаннаах түгэн буолбута. Кулун тутар ыйыгар дьиэтэ-уокка былдьанан Александр Файзель суорума суолламмыта. Билигин кини сырдык кэриэһигэр оҥорбут үлэтин үйэтитэр сыалтан дьон-сэргэ айбыт дьоҕурун көрдүн диэн Үрдэл пааркаҕа кэлэн туруордулар. Билигин тиэйии кэмигэр үөскээбит уустуктары көннөрөр үлэ ыытылла турар. Манипуляторынан иин көһөрбүппүт, хайаабыппыт онно рельева уларыйбытыттан бу фигураларбыт туохтара основаниелара мас буоланнар хамсаан бетоннай фигуралара дэлби бытарыйан түһэттээн хаалбыттара. Ол онно бу Үрдэл парк директора Алексей Васильев көрдөһөн биһигини бу манна үлэлэтэ сылдьар. Балаҕан ыйын сэттис күнүттэн күүстээх үлэ саҕаланан скульптуралары сотору кэминэн алтынньы ыйга олохтоохтор кэлэн көрүөхтэрин сөп буолуоҕа. Уопсайа манна билигин үс киһи үлэлии сылдьар. Ыарахан улахан били эр киһи илиитэйин баар буолуох буоллааны биһиэхэ манна столердары ыҥырабыт эмиэ художниктар кэлэн үлэлэспиттэрэ. Сварщики тоже нужны были. Тоҕуна манипулятор игин наада этэ туохпутун бу ыарахан баай фигуралар тонна тонна даже тоннаттан таххалаах фигуралар бааллар манна ол иһин манипулятор игин хайыырбыт эрэ эмиэ онно көрдөспүппүт Алексей Васильев көмөлөһөн барытын хайаан кини барытын руководить гынар буолла Бу курдук, Туймаадабыт хочотун Үрдэл пааркатыгар маастар Александр Файзель тиэргэнигэр туспа парк юрского периода буолан турбут үлэлэрин олохтоохтор кэлэн көрүөхтэрин сөп буолар. Ааспыты ахтылҕан санатар диэн далыр, далыр трудовойуттан төрүттээх биллиилээх механизатор, рационализатор, биэһэн сыл үлэ ыстаастаах бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото Петр Иванович Егоров туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Сэбиэскэй кэм саҕана тигинээн-таҥынаан олорбут Дүллүкү сопхуос Далырдааҕы отделениетын биир бастыҥ тырахтарыыһа, биэс төгүл социалистическай күрэх кыайыылааҕа, аҕыс төгүл нэһилиэк депутата, сулуһа суох герой, үлэ таҥаралаах, хатыламмат дьылҕалаах Петр Иванович туһунан кинигэ үүнэр көлүөнэҕэ холобур быһыытынан таҕыста. Кырдьаҕас киһи туһунан ахтыыга һин биир хылларынан, ыппараларынан наһаа элбэх ахтыы курдук санаабытым онтум хата Үчүгэй батык оҥордоххо литературнай даҕаны хабааннаах ыстатыйа таххыан сөптөөх эбит диэммин мин наһаа үөрбүтүм уонна бу кинигэни кинигэҕэ ылсарба хайдах эрэ утаппыттыы үлэлээн киирэн барбытым. Аһа уонна биирдэ өйдөөбүтүм нэдиэлэ да буолбаккабын мин бу кинигэни бэлэмнээн кээспитим. Онтубуттан наһаа соһуйбутум уонна кэргэнигэр Елена Филипповнаҕа эриэммин бүтэрдим ээ диэппэр бүтэрдим даа диэн хадара харбахтыыр дуу муна хадара итэҕэйбэт курдук куолас иһиллибит ону кырдьык бүтэрдим диэбитим. Онтон ити биирдиилээн иккилээн киһи эмиэ ыстатыйалары киириэхтэ, оны кэтэһиннэриэххэ диэн баран, хаҥа дьыл кэнниттэн ото тахсыбыта. Аймахтара, доҕотторо, бииргэ үлэлии сылдьыбыт дьоно мустаннар, атах тэпсэн олорон сылаастык ахтан-санаан аастылар. Оҕолорбунаан сүбэлэһэн бараммыт үлэлээбит үлэтин барыта хомуйан киниэхэ аналлаах туох баар туохтарын малларын талларын хомуйаммыт кинигэ таһаарыахха диэн оҕолорбунаан сүбэлэһэммит бииргэ үлэлээбит коллегаларыттан аймахтарыттан ахтыы хомуйан аҕалаабыппыт уонна элбэх ахтыы киирэн наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах киһи олоҕо, үлэтэ-хамнаһа, дьоҥҥо сыһыана кэрэ кэпсээн буолан үйэтитилиннэ. Байанайдааҕын Валерия Золотарева, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Кыһыл помада кимиэхэ бассыбатын этэм да? Кимиэхэ бассыарыйыл? Соҕотох хаалбыт дьахталларга уонна тапталын сүтэрбит. Тоҕо хайаан даҕаны ол ким эрэ сөбүлүү көрүөхтээхпиний? Бэйэм проблема оҥораатыы. Дигэр проблема уоҕа. Улахан проблема. Кэһэй, мээнэ ыстыҥалаах бол диэн хаһытаабыттар. Анчата кэлбитин да? Эткэмсэни! Бүттэ! Герман, тохто! Бар дьиэлээ! Дьиэлээх киһи. Ора тохтоохтум. Кини баҕа санаата иһин биир хаһан да туолбат. Ол эрээри өскөтүн мин кимиэхэ даҕаны эппэтэх кистэлэҥнээх эбит буоллахпына, бэйэбин үчүгэй ийэбиэн кэргэммин дэнэр кыахтаах үһүбүн да. Мин таптыыр спутнигым. Балаҕан ыйын сүрбалтыс күнүттэн.